بن عبد الله الأسعدني والحبيب عمر المضر وحبيب سليم صاحب إناد والحبيب عمر بن عبد الرحمن الأطاس والشيخ الله بارس والحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد والحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وأهل تريم هالسون من النساء والرجال خصوصا لأهل الدرق سملرو سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد أحمد الرفاعي وسيد أحمد البدوي إبراهيم الدسوقي وسيد عمر الخلوتي سيد محمد الخلسي الخلوتي محمد بن عبد الكريم السمن المدني مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلام بين الشيخ محمد أشرف بن حجي إسماعيل والشيخ زين العلمي بن عبد الصمد سيد محمد بن أمين قطب الشيخ محمد شرواني أمدن بانيل والشيخ سمن مولي والشيخ حجي محفوظ بن حجر بن حجي محمد أمين ونصيح الأجر الشيخ محمد زيني بن عبد الغني سقنبل وإلى روح جميع شيخنا ومعلمنا أولادهم وأزواجهم وذريتهم وصولهم وفروعهم ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا علينا أجمعين أن الله تعالى يغفر لهم ويرحمهم يعلي درجاتهم بالجنة علينا بأسرارهم وأنوارهم علومهم ونفعنا في الدين والدنيا والآخرة وأن يأتينا الله تعالى يمن علينا بالشفاء والبركة واللطف لنا خاصة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وعلى كل ما نوصلنا الصالحون حضرة النبي وآل النبي لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربي وفقنا واهدنا إلى صراط مستقيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقال رحمه الله تعالى نفع الله تعالى به وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. وأما وظائف القراءة فثلاثة أولها أن يسر بدعاء الاستفتاح والتعوذ كالمنفرد ويجهر بالفاتحة والسورة بعدها في جميع الصبح وأولي العشاء والمغرب وكذلك المنفرد ويجهر بقوله آمين في الصلاة الجهرية وكذا المأموم ويقرن المأموم تأمينه بتأميم الإمام معا لا تعقيبا ويجهر ببسم الله الرحمن الرحيم والأخبار فيه متعارضة واختيار الشافعي رضي الله عنه الجهر. الإمام قطب العلوم محمد بن Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala beliau berkata, ujar Imam Ghazali di dalam kitab Ihya'u Ulumiddin, wa amma wazaiful qiraati fasalasatun. Adapun tugas gawian tata cara membaca di dalam membaca Al-Quran di dalam sembahyang itu fasalasatun, maka itu terbagi kepada 3 macam. Bacaan-bacaan yang dibaca di dalam sembahyang itu, ujar Imam Ghazali, cara membacanya terbagi kepada 3. Awaluha, nang pertama, ayyusirra bidu'ail istiftah, bahwasanya inya mensirkan akan doa iftitah, wat ta'awudzi, dan membaca ta'awuz.
Jadi membaca doa iftitah sir, ta'awud sir. Sir itu bagamat. Nah, ini adapun doa iftitahnya berbagai macam riwayat. Ya, doa iftitah itu macam-macam riwayat ya. Nah, tapi ala kulli hal nang manan nang sudah pian baca, nang sudah pian amalakan baca nang itu. Jadi doa iftitah ini sunat, jangan ditinggal, baik itu sembahyang sunat, terlebih lagi sembahyang wajib. Ini doa iftitah. Wa ta'awuzi, kemudian membaca ta'awuz, a'udzubillah. Sekalipun ulama berbeda pendapat, ada yang menyebutkan sunat pada tiap rakaat membaca a'udzubillah, ada yang menyebutkan hanya sunat di rakaat pertama. Jadi ada perbedaan pendapat ulama. Jadi ada yang sunat. Jadi ada yang hanya rakaat pertama. Jadi rakaat pertama habis tuntang doa iftitah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillah. Rakaat kedua, ketiga, keempat, kada pakai a'udzubillah. Itu satu pendapat. Nah, pendapat yang lain lagi, tiap-tiap rakaat pakai a'udzubillah. Jadi rakaat pertama pakai a'udzubillah, rakaat kedua a'udzubillah, ketiga, keempat, tiap kesimpulannya, lalu tiap-tiap rakaat inya membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, itu terjadi khilaf pendapat ulama. Inilah yang disebut oleh Nabi, ikhtilafu ummati rahmatun. Berbeda pendapat umatku. Siapa umat yang dimaksudkan oleh Nabi? Umat yang dimaksudkan oleh Nabi adalah ulama. Jadi bila ulama berbeda pendapat, itu rahmat bagi umat. Rahmat. Kenapa? Karena ulama ini berpendapat semua pendapat-pendapat mereka itu berdasarkan kepada dalil, berdasarkan kepada hadis riwayat nang warid dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi rahmat. Kal munfaridi, seperti sembahyang sendirian, jadi seorangan, berjamaah, tetap doa iftitah, ta'awuznya bagamat. Wa yajharu bil fatihati wa surati ba'daha fi jami'i subhi wa ulayil isya wal maghribi wa kadzalikal munfarid. Dan menyaringakan dengan membaca surah al-fatihah dan surah nang sunnat ba'daha, sesudah surah al-fatihah, pada sekalian sembahyang subuh dan 2 rakaat isya dan maghrib, kaya itu juga sembahyang saurangan. Jadi ujar Imam Ghazali, apabila inya sembahyang subuh, sembahyang isya, sembahyang maghrib, baik itu saurangan atau berjamaah, ya Allah, maka rakaat nang pertama dan rakaat nang kedua itu sunat dinyaringakan. Kalau nyaring imam nih, bismillahirrahmanirrahim, nyaring. Saurangan kayak apa? Saurangan sunat nyaring juga. Kita saurangan sembahyang di rumah, sembahyang isya saurangan. Nah, membaca al-fatihah dan membaca surah di 2 rakaatnya sama pada sunat nyaring. Jadi tetap penyaring. Jangan nang kaya zuhur, jangan nang kaya asar sir. Ini kada belain sembahyang maghrib, isya, subuh, mentang-mentang sembahyang saurangan di rumah lalu begamat biasanya bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Jangan itu menyalahi daripada sunnah. Jadi pian hendak saurangan bila inya isya, maghrib, isya, subuh, maka 2 rakaat nang pertama dinyaringakan. Kalau sembahyang subuh berataan ya lo, semua rakaat subuh dinyaringakan, 2 rakaat isya dan maghrib banyaring. Ini nang sunnahnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan bagamat.
Wa yajharu biqaulihi amin. Kemudian sunnat inya menyaringkan amin fi sholatil jahriyah pada sembahyang nang nyaring. Jadi aminnya benyaring di mana subuh, maghrib, isya. Jadi batuntung suratul Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sunnat imam saktatun latifatun badiyam satu mat. Hanya rujar imam amin. Imamnya nyaring juga aminnya. Imamnya babunyi juga sekalipun kada panjang. Amin. Boleh ya imam? Ada panjang, makmum nang panjang kada bapak. Cuma jangan si imam kada bunyi. Karena ujar makmum amin. Makmum hadangi sakalinya si imamnya kada sing bunyian. Jadi ada amin itu ketika membaca amin maka imam sunat nyaring, makmum sunat nyaring dan imbai. Tuh, jadi bila sembahyang nang nyaring. Kenapa jadi bahasa Imam Ghazali sembahyang nang nyaring di sini? Karena bukan hanya sembahyang nang wajib, termasuk sembahyang sunat. Ya, jadi bila sembahyang itu malam maka menggawinya sunat nyaring. Napa nang berjamaah tarawih ya lah. Lalunya benyaring jadi. Wa kazal makmum dan begitu juga makmum. Makmum benyaring juga amin. Wa yuqrinul makmumu ta'minahu bi ta'minil imam ma'an. Dan sunat si makmum itu ma'imbai imamnya imam itu supaya baimbai. Jadi sama-sama amin. Wa yajharu bi bismillahirrahmanirrahim dan inya menyaringakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Wal akhbaru fihi muta'aridatun dan kabar tentang masalah hukum bismillahirrahmanirrahim ini berbeda-beda pendapat ujar Imam Ghazali. Jadi tentang masalah membaca bismillah di dalam Al-Fatihah ini ulama berbeda-beda pendapat, kada sama. Nah, tapi persamaannya di mana? Persamaannya satu dulu. Ulama berpendapat sama-sama sepakat bahwa bismillahirrahmanirrahim ini merupakan ayat dari Al-Qur'an. Nah, jadi bismillahirrahmanirrahim ulama sepakat bahwa ini termasuk ayat dari Al-Qur'an. Di mana innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Jadi sepakat ulama kada denang khilaf kalau bismillah ini termasuk termasuk Al-Qur'an. Jelas ya lo innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Nah, nang terjadi pendapat tentang bismillah itu apakah bismillah ini termasuk surah dari surah Al-Fatihah atau kada? Itu nang terjadi berbeda pendapat. Nah, kalau jumlah ayat ulama sepakat bahwa Al-Fatihah itu jumlahnya 7 ayat. Itu sepakat. Kada ada nang mengurangi kalau ada na 6 dah samuaan 7. Nang terjadi perbedaan pendapat adalah bismillah ini. Apakah bismillah ini termasuk surah Al-Fatihah atau kada? Itu nang terjadi perbedaan pendapat. Nah, ulama Syafi'iyah berpendapat kalau bismillahirrahmanirrahim ini termasuk ayat dari surah Al-Fatihah. Karena itu bila pihan itihi Al-Qur'an itu. Di Quran itu tulisannya bismillahirrahmanirrahim. Lalu bertulisan di situ ayat 1. Nah kan mbah bismillahnya itu adalah bulat tulisannya 1. Nah itu artinya maka ulama Syafi'iyah berpendapat bismillahirrahmanirrahim ini adalah ayat pertama. Jadi jangan tertinggal. Mun tertinggal ulama Syafi'iyah maka hukumnya kada sah. Kada sah ya Allah. Nah ulama nang lain Hambali contohnya. Maka ulama Hambali berpendapat bahwa bismillahirrahmanirrahim itu bukan termasuk ayat dari surah Al-Fatihah. Ya nang lalu imamnya tuh Imam Makkah
Madinah nang mazhab Hambali kadang menjaringakan bismillah, tapi mereka tetap membaca bismillah. Nah itu yang harus kita paham. Mereka tetap membaca bismillah karena itu sunnat menurut mereka. Cuman bagaimana ujarnya lalu bismillahirrahmanirrahim. Hanyar banyaring, hanyar alhamdulillahi rabbil alamin. Hanyar banyaring bismillahnya bagaimana. Jadi kalau kena pian bulik di Makkah habis satu lak haji, habis tulak umrah, umpat juga sembahyang nak itu nah kada bismillah aja di Makkah kada bismillah aja imamnya. Ya Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pian Syafi'i kada sah. Nggih. Jadi tulak iyalah. Jadi tulak ke sana kita tahu oh ini imamnya mazhabnya Hambali. Imam Hambali nyambaca bismillah sunat, inya kadang menyambat wajib, inya bukan itu termasuk ayat dari surah Al-Fatihah, tetapi mereka tetap membaca bukan kada bismillah. Nah itu harus kita pahami, jangan kita sambat oh di Makkah aja imamnya kada bismillah, bukan kada bismillah, tetap bismillah, cuman kadanya ring. Cuman kada usah kita abot ya, itulah perbedaan pendapat ulama. Nah itu perbedaan pendapat ulama. Nyenang mau tumbur tuh terkadang ilmu kita nih ngalang-alang. Kalau kita tumbur ilmu kita ngalang-alang ya lo. Apa ngalang-alang? Babaya tahu. Ada orang nang tahu hukumnya, orang nang alim tenangnya. Sudah tulah ke Indonesia. Imam Sudais kan, Abdurrahman Sudais, Imam Madinah, Imam Mekah, sembahyang di Istiqlal, rakaat pertama sidin pakai bismillah. Kenapa? Ini orang berilmu. Oh orang Indonesia kebanyakan pengikut mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i Al-Fatihahnya bismillah termasuk surah, lalu dinyaringakan sidin, bismillahirrahmanirrahim. Itu ada videonya sudah istilah. Rakaat kedua ada bismillah lagi sidin. Kenapa sidin Hambali? Jadi bujur aja ya. Nah itu jadi kayak apa? Lalu karena Imam Hambali bismillah bukan ayat, lalu dipotongnya di mana? Nang dibaginya dua, siratal ladzina an'amta alaihim, itu ayat ke-6, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ayat ke-7. Itu ciri khas Hambali. Jadi Imam Hambali itu bila ingin membaca satu ayat dipotong di situ bismillahirrahmanirrahim. Kita ya lah menyaringnya bismillah bagaimana bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai bismillah sudah satu. Ampun kita siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah, jadi bilanya kawa napas memungkinkan aja, panjang aja, maka jangan diputus di situ. Supaya berbeda dengan mazhab yang lain. Pun kawah. Nang di situ nah siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sambung. Ada ulun rajin napasnya handap udah terpaksa papagat. Siratal ladzina an'amta 'alaihim bepagat ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, napasnya handap ya lah. Nah, jaka kawah maka dipanjangkan supaya berbeda lawan nang lain. Jadi mazhab nang lain mereka satu-satu. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dipagatnya situ. Kenapa? Karena ini ayat ke-6. Lalu ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, ayat ke-7.
Nah, jadi perbedaannya itu hanya tentang masalah apakah bismillah itu termasuk ayat dari surah Al-Fatihah atau kada. Itu hanya di situ perbedaannya. Lalu ulama pun cara sembahyangnya berbeda-beda. Cuma jangan kayaknya selalu sekahandak sembahyang babanu bismillah, bahanu kada, jangan ya lah. Subuh bismillahnya nyaring. Sekali isya kada bismillah lagi. Digawil kawan, kenapa jadi kayak itu? Oh gampang kawanai, aku subuh umpat sapi'i. Jadi benyaring. Isya bismillahnya bagamat umpat hambali, jangan kayak itu. Beluncat-luncat sekahandak seorang kada mau bang kayak itu ya kalau ini. Udah sekahandak liur seorang aja tuh. Jadi patut juga pikirnya batantu kumpat mana, kumpat syafi'i terus akan mulai taharahnya sembahyangnya samuan syafi'i batantu ya lo caka ibarat bakapal tuh siapanlah kodanya batantu itu nang kita umpati. Nah, wa ikhtiyaru Syafi'i radhiyallahu anhu al-jahra, dan Imam Syafi'i berpendapat bahwasanya membaca bismillahirrahmanirrahim itu banyaring. Nah, kemudian baca kitab nang sabigi pulang. Wa ruwiya an Ali radhiyallahu taala anhu qala bainama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jalisun ma'al muhajirin wal ansar. Diriwayatkan dari Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, beliau berkata, ketika junjungan kita mulia yang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam jalasa ma'al muhajirin wal ansar, Rasulullah sedang duduk beserta sahabat muhajirin dan ansar. Iz aqbala jama'atun minal yahudi, ketika itu datanglah satu rombongan dari orang-orang Yahudi. Datanglah orang-orang Yahudi menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, lalu mereka berkata, ya Muhammad, ujar orang Yahudi, berucap nih, inna nas'aluka an kalimatin a'tahunallahu li Musa lam yu'tiha illa nabiyan mursalan aw malakan muqarraban. Wahai Muhammad, ujar orang Yahudi, sekahandak kaya kalau kami hendak bertanya kepadamu tentang beberapa pertanyaan. Nang mana pertanyaan ini jawabannya Allah Subhanahu wa ta'ala sudah memberikannya kepada Nabi Musa, dan Allah ta'ala kadang memberikan pengetahuan ini illa nabiyan mursalan, kecuali orang itu nabi atau rasul. Bahasa kitanya, amun ikam bujur-bujur nabi dan rasul pasti kawa menjawab. Bila kada kawa menjawab pasti lain. Iyalah, pasti lain. Orang tuh bapak dah jadi Habib takuni abah ikam siapa, kai ikam siapa, datu ikam siapa. Tuh jadi takuni ya lah. Datu ko si anu aja, mana kuburnya? Nah itu ya takuni ya lah. Dah hati kuburnya. Tulisan utuh ngarannya, lain berarti. Bila ikam kada kau menjawab pasti lain nabi dan lain rasul. Au malakan muqarraban. Jadi ujar orang Yahudi, dan pertanyaan ini nang tahu nabi, rasul atau malaikat. Faqala lahumun nabi alaihi salatu wassalam. Lalu nabi menjawab, is'alu, ujar nabi silahkan. Faqalu ya Muhammad, wahai Muhammad, ujar orang Yahudi alaihi salatu wassalam, akhbirna an hadhihi salawatil khamsi allati farradaha Allahu ala ummatika. Ceritakan kepada kami wahai Muhammad tentang ini sembahyang 5 waktu yang Allah Subhanahu wa ta'ala mewajibkan kepada umatmu. Dan orang Yahudi tahu. Isahakan bang, kenapa dan apa khususiat kelebihan daripada sembahyang nang 5 waktu nang dipardukan oleh Allah kepada umatmu. Tahu ya orang Yahudi ini. Faqala, lalu Nabi menjawab, amma salatu zuhri, adapun sembahyang zuhur, idza zalatis syamsu, apabila sudah tergelincir matahari,
fa innahu yusabbihu kullu syai'in li rabbina, maka sesungguhnya bertasbih pada waktu itu tiap-tiap segala sesuatu kepada Tuhan kami. Jadi ujar Nabi, apabila waktu zawal itu kan gelincir matahari sudah turun, matahari biliknya pas di atas, ngarannya istiwa. Karena itu ya lo nang paling pas itu di Kalimantan Barat ngarannya garis katulis tiwa, bahasa Indonesia. Padahal itu bahasa Arab asalnya khatul istiwa. Khatul istiwa. Ya loh. Jadi orang-orang Islam ini jaya dahulu tentang berbagai macam ilmu. Nah itu kada kau dipungkiri di zaman Khalifah Bani Umayyah, di zaman Khalifah Bani Abbasiyah, bahkan terdapat satu perpustakaan nang bukunya lebih 400.000 lembar buku. Perpustakaannya ngarannya Baitul Hikmah. Nah, kemudian waktu peperangan itu dibakar oleh orang-orang nang kada katuju lawan orang Islam. Dibakar bukunya, tapi dicatati dahulu. Nah, jadi pintar aja dulu. Disalinnya, menjadi serokotnya. Jadi ketika istiwa gelincir matahari itu ujar Nabi, fa innahu yusabbihu kullu syai'in li rabbina, maka pada waktu itu tiap-tiap segala sesuatu nang ada di alam ini yang bertasbih lawan Allah. Sabarataan pohon bertasbih, angin bertasbih, batu bertasbih, sabarataan bertasbih. Wallahu a'lam manusianya bertasbih atau kada. Ya Allah. Wa amma salatul asri, adapun sembahyang asar, fa innaha sa'atul lati akala fi adamu fiha minasyajarah, maka waktu asar itu adalah waktu Nabiullah Adam memakan buah di dalam surga. Jadi waktu asar itu waktu Nabiullah Adam memakan buah, nah Allah Ta'ala melarang untuk mendekati pohon itu. Jangan diparak itu ya Tuhan. Wala taqraba hadhihi syajarah, jangan ikam paraki pohon ini jadi Tuhan. Baparak aja kada boleh. Sekalinya Hawa tergoda oleh syaitan, lalu memakan, apabila memakannya di waktu asar. Tergoda ya lo, ujar iblis, innaha syajaratul khuldi, ini ngaran pohon khuldi. Nah, jadi nang mengarani pohon itu khuldi adalah iblis. Kalau kita umpatan buah pohon khuldi, ujar kita. Padahal Tuhan gak ada mengarani. Nah. Wa amma salatul maghrib, nah waktu maghrib, fa innaha sa'atul lati taballahu fiha ala Adam, maka di waktu maghrib itu waktu bertaubatnya Nabiullah Adam kepada Allah. Wa amma salatul atamah, ataupun sembahyang Isya, fa innaha salatul lati shallahal mursalun, maka itu adalah waktu nang sembahyang di waktu Isya itu oleh para nabi-nabi dan rasul. Wa amma salatul fajri, adapun sembahyang subuh, fa inna syamsa idza tala'at tatlu'u baina qarnay syaitan wa yasjudu laha kullu kafirin dunallahi ta'ala, maka sesungguhnya waktu subuh, ini subuh, maka sesungguhnya matahari itu terbit di antara dua tanduk syaitan. Wa yasjudu laha kullu kafirin, dan sujud kepada syaitan itu oleh sujud kepada matahari itu oleh orang-orang kafir. Ada orang-orang kafir nanggawiannya sujud lawan matahari. Kalau bahari itu kaum Saba sebelum bertaubat, sebelum berislam lawan Nabiullah Sulaiman. Dan penyembah matahari itu sampai ini masih ada. Penyembah matahari itu sampai ini masih ada, ya loh.
Faqalu lahu saddaqta, ujar orang-orang Yahudi, bujur ikam. Nah, bujur. Jadi waktu zuhur tiap-tiap sesuatu tasbih lawan Allah. Waktu asar Nabiullah Adam makan buah. Waktu maghrib Nabiullah Adam bertaubat. Waktu isya ini waktu para nabi-nabi dan rasul sembahyang. Waktu subuh karena ini terbit di antara dua tanduk syaitan. Faqalu saddaqta, bujur ikam, bujur orang-orang Yahudi. Kemudian pama sawabu man shalla zuhra, apa pahala sembahyang zuhur? Lu takon pulang ya lo. Artinya tahu ya lo, kenapa? Karena membujurakan. Qala alaihi salatu wassalam, lalu Rasulullah menjawab, amma salatu zuhri fa innaha sa'atul lati tusharu fiha jahannam. Adapun sembahyang zuhur, maka di waktu zuhur itu adalah juga waktu Allah Subhanahu wa taala menyalakan akan neraka jahanam. Waktu zuhur, waktu pertama kali api neraka jahanam dinyalakan oleh Allah. Itu waktu zuhur. Karena itu ya lo, wilau waktu zuhur tang hari panasnya luar biasa. Ya lo bilang itu waktu zuhur tuh kecuali parak AC dingin ya. Zuhur tuh waktu pertama kali neraka dinyalakan oleh Allah. Allah menyala. Pama min mu'min yusolli hadhihi sholata, maka tiap-tiap orang nang beriman nang sembahyang zuhur, illa harramallahu alaihi azab jahannam yaumal qiyamah, maka Allah Ta'ala mengharamakan orang tersebut masuk dalam neraka jahanam pada hari kiamat. Waktu zuhur dinyalakan Tuhan. Bilanya sembahyang zuhur, maka ujar Nabi, Allah Ta'ala mengharamakan orang itu dari api kiamat. Wa amma salatul asri ila akhir, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Dikasih itu dulu ulun bacakan. Allah Subhanahu wa ta'ala alam. Minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di masjid ini, Allah Ta'ala mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita zahir dan batin, dosa tetangga kita zahir dan batin, mengabulkan segala hajat min umuri dunia akhirah, rizki nang halal nang luas untuk taat ibadah kepada Allah, husnul khatimah, kumpulkan dengan para nabi dan wali Allah, sirri nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim wa 'azzim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna qad hadarna bi hadzal majlisi ibtigha'a maradatika wa raja'a syafa'at li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la karban illa kashaftahu wa la daynan illa qadaytahu wa la aduwan illa khazaltahu wa la faqiran aghnaytahu wa la maridan illa shafaitahu wa la hajatan min hawaijid din wad dunya hiya laka ridan wa la fiha salaha illa qadaytaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ghafarallahu abdan qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله هو كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. كفارة المجلس سبحان الله بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.